Lanna Thouram Aikhoi khwaiga loinana mapugi sintha tungina punsigi awa nungai saruk yaminaramba soibam Nanaona chaichat manga thamapan kumja lisingani kulhumdoi Thawangi kunmari ni chanba nongmaising numitta lamlen kurak pokpigi Laibak Thiba Thoudokta poknafam imagi damak marup mapang imung manung khwai pumnamakpu thadoklamlaga thawaina pontha pikhre Chatliba chaichat tara thamapan kumja lisingani kulhumdoi Thawangi kuntaruk ni chanba irai numitta Thawai panba pumnamaki aroiba yatafam oiriba malem imagi matambakta athawbagi hakchangna ingna chikna yatazakre Chatliba chaichat tara manga thamapan kumja lisingani kulhumdoi Thawangi thasi irai numitta leihun tamjaraga Chatliba chaichat kulhumdoi thamapan kumja lisingani kulhumdoi Thawangi nipani chanba thangza numitta Lanna Thouram thokle Numit asida Leikhidrabagi thawai birelkidamak ngamjaba hairang lairang kharadang taibang mapugi khuya khada katchagadauri Thouram asida kanglei irai chatsingna athawbagi mafamda haikat leikat tamba yaubiranaba paujenjariba imung manung amasung JAC against the brutal killing of Soibam Nanao Singh by 26 Hector Assam Rifle